Өлүөнэ өрүскэ уунан туорааһын саҕаланна. Басыы күҥҥэ паромнар түүн 2 чааска диэри сырыттылар. Онтон билигин балаһыанньа көннө. Паромнар расписаниеларын сылдьаллар, онтон өрөбүлгэ төһө паромна туолалларынан сылдьыахтара. Күн бүгүн өрүскэ Даркылаах Аллараа Бэстээх хайысханан аҕыс паром сылдьар. Якут, Новик, өрүс суутунан компаниялара уонна АЯМ ассоциация паромнара сылдьаллар диэн транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Даркылааҕы таһынан бу күнтэн Кангла, Суотту хайысханы эмиэ паром сылдьан эрэр. Хасыҥыттан биир паром распятынан күҥҥэ өстөһө диэҕэ. Оттон иккис паром бу өрөбүлдэгэ массыына элбээтана тахсыаҕа. Кангалаас Суотту паромнара кэлэн нэдиэлэттэн күҥҥэ биэстэ сылдьыахтара. 2 чаас буола-буола массыыналары туоратыахтара. Паромнары таһынан өрүс пуордуттан Рукавишников теплоход уонна катердар эмиэ дьону таһан саҕалаатылар. Ценабыт биэстимэһэк. Онтон барыта бригадам полностью таҕыстаана бу күннэргэ ценатын түһэриэхпит үстүмэһэк буолуо. Республикаҕа барда 27 өрүһүнэн туоруур сир баар. Бүлүү, Лена, Алдан өрүстэрэ ырааһыран күн бүгүн бу өрүстэргэ 15 паромунан туоруур сир олохтонно. Судоходная обстановка биһиэхэ Өлүөхүмэ өрүстэн Алдан өрүскэ аһылынна. Бу бүгүҥҥү күнтэн. Бэҕэһээ үс паром үлэлээт буолла, бүгүн уже аҕыс паром бу линияҕа үлэлии сылдьар. Өлүөнэ өрүһү туоратар сүрүн хайысханан тарыып быһыллан быһаарыллан турар. Улахан дьоҥҥо уонна 10 саастартан үһэ саастаах оҕолорго 122 солкуобай, биэстэриттэн уоннарыгар диэ оҕолорго 62 солкуобай, мотороллер, мотоцикл 170 солкуобай, кыра массыыналарга үс мөһөөх түөрт тыһыынча икки мөһөөх 75, дьону таһар автобустар 1535-тэн 2730-ка диэри. Бу нэдиэлэ бүтүүтэ паромнар ахсааннара өссө биллиэ. Бээтинсэ киэһэттэн сырыы расписаниета суох барар. Уочарат баарыттан көрөн Якутск өрүс суудунатын хампаанньата бэһис резервэҕэ турар паромун таһаарыаҕа. Алена Денис Попов, Дьокуускай, Вести.